Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien, en tout cas moi ça va. Aujourd'hui je vais vous montrer comment faire un slime. Donc je vais vous montrer tous les ingrédients que vous avez besoin si vous voulez faire un slime. Alors d'abord de la colle. Voilà, donc moi je prends de la colle Cléopâtre, voilà. Celle-ci je l'ai achetée, il y en avait avant que j'achetais chez Club. Sur Amazon aussi vous pouvez commander et celle-ci c'est rare mais j'en ai trouvé dans un Intermarché. J'en ai eu, je me dis pourquoi pas en prendre. Donc voilà, c'est très rare qu'on en voit. Avant, il n'y en avait pas. À mon avis, c'est nouveau. Alors, du produit pour lentilles. Donc ça, c'est pour former le slime. Voilà. J'en ai deux. Ça, j'en ai trouvé aussi. Vous pouvez trouver ça en pharmacie ou vous pouvez commander aussi. Voilà. Moi, j'ai trouvé chez Intermarché aussi. Donc voilà. Alors, moi, c'est... Après, j'ai pris des paillettes. En fait, on va dire, vous faites ce que vous voulez. Voilà, si vous voulez faire avec de la peinture, vous pouvez, moi en fait j'ai envie de faire un slime transparent avec des paillettes. Moi en fait avant j'aimais bien les LOL, les poupées LOL. Et donc du coup j'avais reçu avec un kit, je crois que ça s'appelle ça un kit. J'avais reçu des petites paillettes, donc voilà, je les ai gardées. Un bol et une spatule. Moi j'ai pris ça comme spatule. Il faut que je fasse gaffe parce que ça sortir. Il faut quand même forcer pour... Pardon. Bon, on va commencer par mettre... Purée, je me suis fait mal 2 fois. On va ouvrir la colle Cléopâtre. Si j'y arrive. Et vous savez quoi? On va pas se prendre la tête. On va mettre tout. Ça sent trop bon, ça sent la frangipane, j'adore à chaque fois, moi j'ai trop envie de sentir comme ça. Mais quand tu mets tes ingrédients, avant moi je mettais de la mousse à raser pour mes slimes. Mais là je vais pas en mettre aujourd'hui, je vais essayer de faire un slime sans mousse à raser pour pas qu'il soit fluffy, normal. Et comme ça, ça sent la frangipane et non pas la mousse à raser. Vous pouvez mettre du gel à raser ou de la mousse à raser, c'est n'importe. De toute façon, vous faites un peu ce que vous voulez, il vous faut juste de la colle et du produit pour lentilles. Je vais le mettre comme ça je pourrai récupérer toute la colle après. Après, on va mettre les paillettes. Je vais pas tout mettre non plus. J'en ai déjà mis pas mal. Hop, et je touille. Et je touille, et je touille, et je touille. C'est trop... Oh, j'adore. Regardez-moi ça. Encore un peu, je renverse. C'est magnifique, mais il n'y a pas assez de paillettes. Moi, il faut vraiment beaucoup de paillettes. Je vais rien dire, Oh, mais n'empêche, c'est beau avec les paillettes. Oh, j'ai tout mis, c'est magnifique. Magnifique. C'est plus spécialement... ça devient doré. C'est trop beau. J'adore. Je vais d'abord terminer ce pot. Alors, je vous avoue, ça c'est de la formule pour lentilles. Il faut en mettre un peu, juste un tout petit peu. Ah oui, et aussi je me suis changée en habit, que je m'en fous de salir en fait. Parce que si je salis ce t-shirt ou ce pantalon, je m'en fous en fait. Donc là je mets des habits que je peux salir. Voilà. Il faut juste en mettre un peu pour former un slime. Bon, il faut pas mettre de gouttes non plus comme moi. Il faut quand même en mettre une bonne dose, j'ai envie de dire.
Et voilà, ça commence déjà à se former. C'est magnifique. En fait, on voit que ça commence à se former sur le côté. Et on entend aussi au bruit. Par contre, là, ils abusent. Hein. J'ai parti de mon tout mis. Ah, voilà. Là, c'est bon. Il est beau, hein. Pourquoi ça se forme pas? Je commence à avoir peur, là, je vous avoue. Ça se forme pas, j'ai peur. Je peux salir mon t-shirt donc. Mes cheveux. Bon, comme j'ai plus de produits pour... c'est pas normal que ça se forme pas quand même. Et je touille. Et je touille. Et je touille. Quand t'as fini de touiller, tu remets. Je vous interdis de vous moquer de moi. Voilà. C'est pas normal que ça marche pas par contre. C'est pas normal là. Mais c'est pas normal que ça marche pas là. Je commence à stresser. J'arrive. Papa, tu peux me descendre la mouche à raser, s'il te plaît? Bah, du gel alors, s'il te plaît. Mais s'il te plaît! Mais s'il te plaît! Moi, une fois, je t'ai pété ma mouche à raser, hein. Oh. Bon, j'ai pas le choix, je dois rajouter de la mousse à raser. Parce que là, je vois que ça marche pas. Toujours aussi liquide. Et normalement, tu mets juste un tout petit peu de potion, enfin de potion, de produit et ça marche. Sauf que là, ça marche pas. Et c'est pas normal. C'est bien du produit pour lentilles, excuse-moi. J'ai le seum. Si ça marche pas, comment j'ai le seum. On va se décaler.
espérer qu'avec le gel ça va marcher. Ah, le prends, hein. Oui. C'est une fortune, ça. Et pourquoi ça ne va pas? Bah parce que j'ai pas mis de gel à raser. Il De faut mousse en à acheter, raser. hein, de gel. Ça marche. Voilà. Par contre, c'est devenu bleu. T'as vu maintenant, ça marche. En fait, je crois qu'on est clairement obligé de mettre... Il est fluffy, j'adore. Juste rajouter un petit peu de produit. Pour vraiment pas qu'il colle. Sauf qu'en fait, il est un peu... Regarde maman, il est couleur glaçon. T'as vu, c'est beau. Ah oui. Regarde papa. Ah, il est sorti. J'adore. Voilà mon slime. Donc en fait, voilà. Ça marchait pas parce que j'ai pas mis de mousse à raser. Donc en fait, on est clairement obligé de mettre de la mousse à raser. Je ne savais pas. On le saura. Je le saurai pour la prochaine fois. En fait, j'aime pas trop la couleur. C'est ça le problème. J'ai pas envie qu'il soit bleu. J'ai envie qu'il soit transparent. Mais maintenant, je sais plus rien faire. Donc, et on voit pas trop les paillettes. Donc, non. Ok. Tantôt. Jamais je pose mon pied. Oui. Dans la partie 2, on l'améliorera. Donc on mettra un peu de peinture, bref. Dans la partie 2, je mettrai un peu plus de paillettes. Voilà.